Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain? Gom asó buli acá gorómor. Añí onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muúntu uggúa program loiyóre házir óiyi, zibá néki Amerikattún Mistar Abdur Rocid hoóde híbar loiyóre hás goríyoré ehón solodde hálotor babote ar kemor mazé solodde hálotor babote ar kessú maincé híbar loiyóre héndilla abas ókkol híballa bóliyoré abas ókkol dedde híinor babote hás gorí mocora ókkol goríbolla ar hálot ki de híinor babote furá Rohingya koume zanibólla bóliyoré añí híbar loiyóre aijja onorár muúntu házir óiyi. Ar añára dunúzonor dormiyanor mazé hotábattára ódde mocora ókkol solodde híinoré diyanor saáte onorá fúniba bóli acá gorír. Foóila saátor mazé añár torfóttun murubbi sáfore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu, ar furá Rohingyare yó añár torfóttun salam. Ar foóila saátot añárar programor mazé házir óiye de yíanolla becá beci cúkuriya. Ar onor torfóttun onor forisogán, onor introgán furafuri detailor saáte Rohingya koumor muúntu házir goríba bóli acá gorír. Añár nam óilde Abdur Rocid. Añí de asé Aikkafor mazé foida óiyi, Rengunor mazé táki. Ehón filhál de asé Amerikar mazé. Toi añí de asé Democracy and Human Rights Party zibá néki asíl Bormar mazé, íbar mazé de asé añí 2015 ot de asé 2020 mazé Aikkafottún elekconor mazé tíailam. Toi ziyánor mazé deki tará añár bafmattún tungkok cú asé de tálla bóli tará e de asé añáre reject goijjé. Mane añáre bóli no, gura Rohingya koumore reject goijjé. Toi ehón añí Amerikar mazé así, ehón de asé añí uggúa Rohingya Foundation bóli hoó de asé íba CEO, añí de asé íba founder. Ar de asé ehón Columbia University mazé añí de asé fellowship gorí, Amerikar mazé. Hás gorí zibá néki Rohingya Foundationor project asé, íba de asé añí Columbia University loi miliyóre de asé project íba loi gorí. Toi ar gura bikká taaruf óite dure diye. Ji, ona yíanttún yar age onor abas ókkol fúna no za. Yar age, yáni natón senai badoloti onor abas fúna no za, hono mediar mazé, hono political solution ókkol bodilla giya goré héçe bútore yó no za, kintu ahérottún zibá uggúa néki bút goijjé íbar mazé one Aikkafottún represent goríbo hoiyóre héndilla apply goijjó, kintu giya Election Commissionor torfóttun reject goijjé onoré. Te onoré híyal óti dahá giyé. Te híya baade one honókkán muckilat loiyóre decór mazé táki no farodde né náki ar oinno benefits héndilla ekkán dahá zar. Kiyólla ehón siyasi goittó saádde óite gile Bormar mazé bodilla gorówa, yáni ki noóile ziyólot gola foré, noóile zita foré, no zite de óite gile ziyólot gola foré, héndilla dahá za. Te hás gorí onor asól gujjani híyanor mazé hondilla óilde yíanor babote hás gorí one hoiba bóli acá gorí. Yíanor mazé hás gorí e de asé añár abas fúna no za hoóde yían. Añí to 2012 lóti hás gorí fieldor mazé lamiyóre ham goijjí, human rights olla bóliyóre. Ar hás gorí zibá néki añárar human trafficking asé, íba rukibálla bóliyóre añára international community lói ham goijjí. Yar baade de asé añí ín lóiyóre bout decór mazé sofor goijjí, Thailand óite Malaysia, Indonesia foijjonto. E de asé Thailandor mazé zaga zaga zin néki, mane trafficking ó héçe, héçe añára zaga zaga giyí, toi baade Malaysiar mazé yó de asé nilla Penang, Alaska, ar de asé héçe zagar mazé añára zin manúic ókkol aní rakí héçe giyé táitam. Indonesiar mazé to mazé añára manúic accíl héçe giyí. Toi bout international mediar mazé de asé interview ókkol asé, hás gorí Al Jazeera mazé, TRT mazé, illa boro media mazé hoi de asé. Lekin zettót mazé añára decór bútore así, étalla bóli añára ekkán nizor abazoré de asé nise rakílam, high profile bonibolla kucíc no gorí, nizor zindigi ham goijjí, nizor luwa goijjí. De asé añára honó ekkán zagat meeting goillé añára luwaiyí, koumor muúntu Midiyar muúntu no aní ham goijjí, te nizor nize asé, cómot táibolla buli kucíc goijjílam, étalla buli bout din táibo. Te 2020-r baade beca beci de asé mamela mochúr óiye de, gura international de asé mamela yián beci highlight óiye. Ar de asé añáre reject goijjé de asé UN Human Rights Council or mazé yó de asé yián de asé report or mazé cámil óiye. Ar fáñti fáñti UNGA 75 session or report or mazé de asé añáre Bormar de asé election or mazé nainsafi gorí de asé election de háriz goijjé de yián de asé UNGA de asé report or mazé cámil gorá giyé. Tóile yián ekkán de asé beca beci de asé media highlight óiye. Ar de asé añí 2017-r mazé Amerika accílam de yián de asé, Amerika zibá niki NPR asé, íbar mazé añí de asé interview dilam, zibá niki national radio. Yián de asé Bormar government or hañsé report giyé. Ar ere añí aiyóre White House foijjonto añí meeting goijjí de asé. Ar de asé ere Foreign Relation Committee zibá niki accíl, chairman, íbar loi meeting goijjílam de asé, hín de asé bakaida tará tweet goijjé. Yián dóra de asé kessú de asé mochúr óiye. Te étalla añí tor Amerikattú Rengun zai baade, añí airport or mazé foóñsi añár passport loi félaiye tará. Loi baade asé ítara scan goijjé. Añí no foóñsibar agottún de asé añár góror mazé fulic ar de asé military foóñiccé goi. Fulic ar de immigration, lawaga beggún ere górot foóñiccé goi. Baháral añáre de asé no dóre ítara, lekin añálla buli uggwá de asé, ere asé, uggwá de asé, fulic special branch ottu uggwá inspector zibá niki añálla mukorror gorí rakkíl ítara, añár de asé hálotore safalla buli ore. Toi tarár loi boni coni accílam, zeén gorí eén gorí. Ar de asé tará añáre hoil de ki, tuñí de asé dec cúri ore hono mikká zaile decottún añára report gorí za foribó hoiyóre tará de asé endilla ekkán, añáre de asé tará hotá hoil. Toi étalla añí de asé yar baade, decottún 2018-r baade niyala kala hom gorí félai. Toi añí 2017, 2018, 2016 foijjonto beca beci de asé añí travel goijjí. Lekin 2018-r baade añí travel hom gorí félai. Añáre de Geneva r mazé uggwá Filmfare Award or mazé de asé añáre award loi félai matail de, eçé zai no fari. Endilla de asé Amerikar mazé uggwá de asé beci boro de asé conference ot matail de añí ai no fari 2018-r mazé. Kiyólla héttor mazé añár uore beci negerani accíl. Toóu añí de asé nizor activity re homaiyóre añí ham goijjí tákkilam. Lekin 2020 mazé zettór mazé military coup goríyóre, e de asé zettór mazé anatín gorí félaiye, héttor mazé 20 tarík de asé February mazé añárar góror muúntun beca beci protest óil. Yar mazé añí nize bade asé lamiyóre protest ore cover goijjí. Añárar góror muúntun shooting óiye, firing óiye. Beca beci de asé fuain ókkol añárar de asé góror mazé, building or mazé góli accíl, añár góror bútore góli accíl. Toi ítarar de asé añí interview goijjí de asé, ar ítarar de asé information ókkol de asé bainul akwami edarar loiyóre, zeddúr niki añár contact asé, tarar de asé añí live deháiyi, tarar loi hotá hoiyí. Yián kessú de asé tara notice goijjé, yar baade tara military e, fulice de asé, ze maincé niki protest ore hemayot goijjé, ze maincór góror mazé de asé protest gorí de, tarare de asé shelter diyé, ítara de asé dóri félaibolla buli uggwá muhim salaiye. Toi kiyólla añáttun fulicor mazé, SB mazé taallukat accíl, tara añáre sinto, añí agottú hóbor fai añáre dóribo de yián. Toi añár góror muúntun de asé aza goijjé, tara góror muúntun añáre sói goijjé, gari loiyóre, anzar manúic ókkol góror muúntun boi tákito, civil dress or mazé. Iín baade de asé añí duwa gílam boi, añár family re górottu hára félailam. Toi añáre de asé UN re, añáre de asé American embassy e, Canada embassy e protection dibálla buli añáre offer goijjíl. Lekin añí protection no loi, añí hoiddé no, añí zeddúr fari dui hañt tákibálla kucíc goijjum, añí protection no loiyum buli foila mana gorí dilam. Zettór mazé hálot beci hóraf ói zargói, héttor mazé de añáre tara nize bade zur diyé de, ke no, tuttú protection lo félon sa, tui risk no lois, añáre bakaida UN or boro báiye añáre de asé yián nize bade hommot takid gorí hoiyé. Ke de asé, tui risk no lois. Onor hotá giya bec ói zargói, yáni ki onottún híkka sófor gorá foijjé de kiyór zoriya yián baiththá ammár ekkána gorí hoilé gom óibo. Yá, niri yá, hotá yá aiyédde. Te to mane tará nize baze añáre de asé hoiyé de ki tui protection lo féla, kiyólla tui dóra fori gile goi, añára tore kessú gorí di no faijjum. Héen buli hoiyóre de asé Amerikar embassy loi, UN loi ere miliyóre, e de asé añáre de asé protection diyóre eçé loi aiccé. Yáni nainge giya kulung kuen loiyóre one visa faiyó diri. Nainge kulung kuen loi aiccí diri. Yián loi aiccí de hás gorí. Ji, ji, ji. Toi onora yián to onor furafuri detail or sáte failam, one ki goijjó ar kiyór zoriya decóttu sófor gorá foijjé, inor babote zani faillam. Toi hás gorí onorá decót tákiti, toi zeddúr gorí faijjó, héddur becá becí cúkuriya. Hás goríyoré onorá hon giyar siyasi lain loiyóre ham goijjó dé né naki humanitarian ground or mazé ham goijjó dé, yián ekkána gorí añára hás gorí zainto sair. Añí humanitarian ground or mazé ham beci ham goijjí, kiyólla thiañ foicár mamalar mazé añí honódin no goli. Añí goijjí dé human rights or uore report banaiyoré, ar de asé añí goijjí dé politics. Uggwá political party loi engage accílam, politically añára ham goijjí, ar de asé human rights olla buli ham goijjí. Lekin de asé añí human rights or uore dur ham no gorí, kiyólla yián or mazé añí de asé nizoré involve goríbolla buli kucíc no gorí. Ji, alhamdulillah, becá beci cúkuriya. Toi hás gorí ehón onor loiyó loiyóre becá beci group ókkolor mazé matamati gorér, bout maincé bout dhílla goríyoré hoódde yó dahá za. E hotágin dekí mui Muhammod de manúic ibáre muúntu aníyoré mabala ki óiye ki no, hattún ki lager no lager. Mabala hondilla óiye de iín fura koumoré zodi midiyar through buzái dedde óite gile kessú thánda óibo honna, ar híbaye hondilla gorí ham goré de iínor babote añára yó beggúne zani fariyúm, héngoiyóre onor loiyóre añára interview gorír. Toi hás gorí yiántun ekkán one video bair goijjé de híyan loiyóre ehón WhatsApp or hás goríyoré Rohingya koumor bútore becá beci endilla matamati yó soledde asé. One híyanor mazé sátolla one video mutabek hoiyó de óite héçe saádde óite gile onorá ham gorónor zoriya kemor mazé ehón anjam ziín ór iínoré niyolor héngoiyó de endilla ekkán asé. Yáni ki onorár mehénnotor zoriya kemor mazé eddúr kamiyabi óiye de héng hoiyóre one hoiyó de endilla asé. Te yíanor mazé ehón kemor mazé soledde hálottin becá beci betala. Kiyólla hoilé 5 bosóijja fuaindóre dó firedde. Hás goríyoré añár uggwá bái, ebbe cóñço bái, híbaré edda duwá betiyaré dóri aháma maijjé. Te endilla becá beci asé, niyoli góli nofaré raitta, duñra duñri. Te híyanolla hás goríyoré onorá ki goijjó de, yáni kemor mazé endilla hálot ónot, onorár ki át hondilla asé, naki yáni tuñí nize goijjó de, naki onorár uggwá organization asé alot? Yián hás gorí ede asé, goijjé de yián ki, ódde yián ki, diyan hotá asé. Ar óiye de kiyólla, gorá kiyólla foijjé. Gom gorí buzón sa. 2016-r baade lóti añárar koumor hálot beci háraf ói giyói. Hás gorí kemor mazé aái baade. Toi 2012-16-r baade añárar koumor mazé afosor mazé haçahaçi maramari cúru óiye. Yar age añárar koumor mazé zonor zonor maze dilla rekord beci hom accíl. Baade aste aste kemor mazé aiyóre kemor hálot beca beci háraf ói cúru óiye. Bout dilla asé kemor mazé maramari, haçahaçi, zonor zone. Baade kemor mazé asé zulum ókkol asé beca beci ódde yián asé barbar report. Bangladecor mazé yaba loi dóra foille, Rohingya dóra foijje, hóboror mazé aiyér. Óde Rohingya hone hare kotol goille, hone goijje Rohingya, Rohingya maijje. Thiañ loile honoror, Rohingya tuta Rohingya mariyóre thiañ lor. Ir midiyar mazé aiyónor duara ze ekkán decor mazé añára asé fana loi fela accí, hé decor mazé asé manúic añárar hélaf ói zargói. Tará social midiyar mazé asé añárar hélaf hotá ókkol uçér. Ziín niki Haksa Bazarottún Teknaf foijjonto elaka asé, eriyar boro ókkole hom moto Zoom meeting gorí asé, añárar asé hórabi ókkol, hás gorí even maiyafuain ókkol asé prostitute gorédde asé, Haksa Bazaror mazé zaiyóre, eke simma kisu de tará asé midiyar mazé tazkera goijjé. Ziyánor duara de ki añárar koumolla buli beca beci bodnam ór, añárar koumolla zetar niki hámdordi accíl, íba nafrotor mazé bodoli zargói. Iínoré añára notice loite deri ór. Onora hoi faro, ek thaimor mazé Thung King loiyóre, Nesar Lin loiyóre, or Anbiya Parvin tará, Doctor Kamal tará, ókkole Zoom meeting goijjil, hás gorí kemor mutallek kessú program goijjil. Lekin taráre hon kessú mazé asé abuse word estemal gorí, istehsal goijjé, taráre gali guluc gorí, taráre asé awazore doba fella buli kucíc goijjé. Yar baade kemp fura de de mamala, de de mamala yián intehai gombhir. Beci ekkán de coromnak wakiya. Zar mane ki añárar kessú jan ókkol nuksan óiye. Gura duniyaye añáre notice goijje. Ke Rohingya hoó de iín de asé endilla hóraf falla. Ete asé Bormar government e zeilla niki hoiye, iín hóraf koum buli hoiyére, waki iín hóraf koum falla. Itará to nizor koumore nize marer, nizor koumore nize zolat de, héndilla manúic ói giyé. Ar kemor maze maincór de asé report aiyér de añárar héçe, manúic ókkolore dóri óre baijjat de, zobordosti thiañ lot de hín, beca beci de asé añárar bútore report ókkol aiccé. Toi iín añára beci soboror sáte añára ete asé iínore aste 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 bútore thík gorí félaibo buli añára kucíc gorí giyí. Lekin Muhibullah báiyore mari baade. Ekkán añára hoódde, añára ma onorar bútore aró beci asé niki manúic? Beci asé, añí ezzon no. Accá. Há? Añí ezzon no, iín ma añárar lidar, beca beci lidar ókkol iín ma camil asé. No, añí ezzon no. Toi baade Muhibullah bái mari zai baade Muhibullah bái. Onorar fúañti MP Shwe Maung asé né ze? Añí ezzonor nam hoi, ar ezzonor nam hoi, ar to ijazot nai. No, aró asé buli hoile durman fura giyé, yar ma añí fore nam loiyum, añí zimmadari añí loiyum de. Kiyólla añí ziyan gorí yián añí zimmadari loiyum. Añí za kessú gorí yián suci somjiyóre, koumor bálalla gorí de yián, añáttu yekin asé etolla, añí ziyan niki hotá hoóir yián añí furafuri zimmadari loiyum. Ar zonolla buli no. Yar baade Muhibullah bái entekalor baade dilor maze beci sodma aiccé. Toi ettór maze faisala gora giyé, ar de asé sobor goríle, añára hoi fari, añára de asé zuban niyalaile añárar uore attack ói zaibo, añárare maincé gali guli di aibo, bilkul hoi fari. Yián bawujud yó, lekin nizor uore ekkán zimmadari asé de yián ore gorí. Añára zodi se no mati, añárar koumore añára basai no faijjum, añárar koumor izzotore añára basai no faijjum. Etolla buli, ete asé yiánor maze ekkán soktir sáte, ekkán de determination loi de asé añí yiánor maze koumor loiyóre wada goijjí, ar de asé yiánor maze añára ham goijjí. Yiánore añára zendilla añárar loiyóre bainul akwami toror uore organization zendilla asé, onora hoi fare de hotá, aijja añára UN loiyóre ham gorír, America State Department loiyóre añára ham gorír, European Council loiyóre añára ham gorír, aijja ICJ maze zendilla case soler, tóile iín beggún hone añára goijjí de no, añárar fúañti boro boro human rights organization ókkol asé, itarar loiyóre miliyóre añára ham gorír. Accá, tarare iín report zanai diyé. Onora añí yáni hotá complete gorí di, hotá complete, tuáñr sual complete gorí di, kiyólla yián mukammal no óite oinno sual zaile gom no óibo. Yián beggún ai zaibo goi tuáñr sualor juab, ekkuare continue maze. Baade añára, añáttu group asé, uggwá international organization ókkolor group. Ziín maze niki duniyar maze zedún niki boro organization ókkol asé, itarar loi añár loiyóre uggwá group asé, iín maze international media asé, iín maze ambassador ókkol asé, iín maze asé zedún niki duniyar maze name gerami zedún niki human rights organization asé, híin óite Malaysiar maze zedún niki boro boro organization ókkol asé, híin óite de asé añár group asé, tará group maze pec goijjí, endilla endilla mamela ókkolor, yián de asé hámaha rukon sa, kemor maze zedún niki ehón de asé asla gardi gorer, kemor maze zedún niki añárar koumore zulum gorer, iínore rukon sa, Bangladecor government ore ekkán de asé fori toror appeal goron sa, yiánor action lobolla buli. Yar duara Bangladecor government or foreign minister re, kobang khud Sheikh Hasina re letter leká giyé, media maze yó de asé yiánore ana giyé. Ede asé, kemor de asé security, añára manúic secure nai, kemor maze mehfuz nai, tarare hefazot goron sa, zendilla criminal zendilla ki asé, ze ók, tarar khilaf action lon sa, ar de asé Muhibullah báiyore zendilla kotol goijjé, katel, iínore hámaha talac goron sa buli hoiyóre añára request goijjí. Ziyánor duara niki fori toror uore action óiye, Bangladecor de asé ala sota uore de asé meeting óiye, even national security maze meeting óiye, ede asé kemor halotore hoilla gori thík goribo de yián. Añí yián hoibo de hoi fari, añí agottú de asé clip niyalai, añí hoi de ki tuáñra zin kessú niki goror, gundagirdi goror, bonduk loiyóre tuáñra bútore de asé maincóre dorabor, domkabor, iín de tuáñra bon gorí félo, tuáñra de asé zin niki tuáñra jahadolla buli hoiyóre neeliyóre tuáñra ham goror, tuáñrattu pistol loiyóre, bonduk loiyóre, kemot tákibar honó zorurot nai, tuáñra neeliyóre nizor ham nize goró buli hoiyóre añí message di. Lekin tará yiánore suna ansuni goijjé, tará yiánore de asé kéyal no goré. Añára ki hoóidde yián? Añára sailam de ki, e operation ibá no falla buli hoóre. Agor ce Muhibullah báiyor katal dóra foitto buli ore óttor operation iba no óito de. Agor ce Muhibullah báire mari baade ce Muhibullah báire domki no dito buli ore óttor operation iba no óito de. Toi añára bala musibotore nize baade nize dawot dite héndilla mamela óiye. Ar ehón tuñí ziyán niki hoór, kemor mazé 15 lak, 13 lak manúic asé ki 15 lak manúic asé buli hoór. Tóile eçé takriban cótkara 80 manúic dóra foijje, fulic hoó de hí fulic be. Taráre dóri aito hoilé tará bañdí ane. Toi añára yaiyo inolla miting gorir, ankorib entú uggwá delegates eçé foóñsibo Bangladecor mazé, zin niki beguná ókkol zin niki dóra forer, tarár loi ham goribo. Ar de asé Bangladecor governmentor de asé, yiánore transparency loiyóre ham gorí fella buli ore. Sóir uore ham gorí fella buli de asé, yiánore, e de asé tará request goribo, yiánolla buli añára miting gorir, entú de asé uggwá team toiyar óiye, zai fella buli ore. Yián onor hotá mutabek, yáni ki bekusur ókkol mara háiye de ítara, yáni ki arrest óiye de ítara, zin niki bekusur asé. Hítara mara háileyo onorá hínor zimma loiba diri. Yáni ki tará mara háiye, yáni onorá team e uza mara háiba diri hénde né? Yián de no buzó ma. Mara há hoó de ibá to fulicor kanun, fulice goré de yiánor hono añára zimmadari no fulicor. Ekzonolla 100 morot dóni hén oddúa. Fulice goré de tarár kanun, tarár decor kanun tará goré de. Kemor mazé de asé asla lodde ítarar hélaf tará karwai goré de. Kemor mazé niki yaba bese tarár hélaf karwai goré de. Tará hono 15 lak manúicore dóre de no to. Añárar report mutabek ehón de foijjonto de asé 30 házar manúic rimandor mazé asé. Ar de asé 50 zon házar manúic to investigation gorer. Manúic, to ar yiánor mazé manúic ehón 237 zon dóijje. Hé. Añárar report mutabek, añárattún reporter ókkol asé eçé bútore. 235 zon foijjonto dóijje. Eçé kessú saf gorí añára faraiyé. 235 zon zin niki dóijje, ín to fulicor karwai mazé hono añárattú hono yián, hono kiyar fulice tarár mutabek tará karwai goribo de na. Óine? Ar mamela yián dóri se age añárar manúic dóri se aziya hóraf manúicore shelter no dito, hóraf manúicore protect no goitto, hóraf manúicore luwai no rakito, hóraf manúicore de asé hefazot no goitto buli ore aziya ham yián ói no aito to. Etolla ar zin niki manúic dórer, ín hono mikkattún, hono mikkattún tarár loi ere hámaha, noóile e mikkattún baza asé, noóile tarár loi contact asé, noóile tarár loi de asé, phone loi ere contact goijjé de asé, noóile tarár loi de asé, uçók boik goijjé de asé, noóile tarár loi safari háiye de asé. Héndilla manúicore tará dóre de. Uggwá am bekar guná manúicore dóre de no. Kemor mazé 13 lak asé, 13 lak manúic beggún dóre de no. Operation hoó de ín operation. Muúntu ze for taré de fiçer, ehón sailé. No, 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 ín golot report. Golot report no, video asé, mar de, ínor video asé, fura document asé. Añára yó report loi, añárattú report asé, añárattú manúic asé. Ehón kemor mazé manúic kúci, operation de yiánor mazé. Manúic kúci, manúic hoó de añára niyas loi farir. Age de asé manúice nizor ration besi no fare. Ei de asé ARSAr manúicore ration besa foitto. Ehón de asé besa no forer hítarare. Ehón de asé manúice hoó de ki añára nizor ration zare mone tare besi farir. Manúic ehón kúci. Incállah taala hoddin bade ibá bon ói zaibo goi, kemor mazé cánti ai zaibo goi. Eçé arekka hotá hoó de bout zone bout mikká ma, yáni ki héndilla hono thaimot mane manúic to Bormattú ai no fare, edún manúic duppa dinke ai no fare, ibá kiyá de faijje. Ibá yáni ki duniyaiye, duniyare buzai de Rohingyaye, Bormar militariye, baijjai baijjai Bangladecor mare bolazuri farga diye héng goiyóre, genocide óiye buli hoó, héndilla ICJ court or mare bisaró diye, baade híanoré biccác itarar report mutabek faiyé, kintu Bormaye hoiyé de, Rohingya ókkolore añára maijjé de giyé de no, tarár gór tará furai diyóre, ARSA dhoror zoriya Bangladecót dáiyo de hoiyé. Te yiánoré onorá honó sabut goríbolla héndilla kucíc goródde né naki Bormar hókumote hás goríyoré onoráre appoint goríyoré de feçáiye de héng goríyoré bout sual ókkol aiyér. Toi mui de asé public or servant hísabe mui onoráttu hás gorí sual goromor kiyólla in political mare bodhila game ókkol kélawa. Te héndilla Bormar military ókkole thiañ foicá di onoráre hás goríyoré de niki siyasoti lainor mare accíl ítara, contact accíl de ítarare kessú diyoré direct alok zagar mare héndilla international level ot ma ham goríbolla héndilla gorí thiañ foicá diyoré de feçáiye héndilla hoódde yó bicí asé. Hone di feçáiye de? Hone di feçáiye de? Hás goríyoré military intelligence torfóttun de feçáiye. Héng goríyoré hás gorí hoiyé. Ore cúrur mazé sual goríbar cómot mazé buzá foribó de ki añí sual gorí de yiánor mazé hoddúr gyan sói legi buzí no. Aziya añí uçók boik gorí de hár loiyóre, military loiyóre naki NGO loiyóre? Aijja añí miting gorídde ki militarir hélaf de naki de asé NUG r hélaf? NUG hoóde ibá government zibá niki militarir hélaf ham gorér, zibá niki militari loi lorer, añí uçók boik gorí tarár loiyóre, añí tarár mojlisor mazé speech dite tarár loiyóre, militari sóza difélla buli de asé ham gorídde. Ar añára zibá niki ehón Amerikar mazé zibá niki ehón de asé Burma Bill 21 zibá niki soler, yían mazé advocacy group ma añí táki baade, añí nize baade asé Amerikar de asé zibá niki, de asé ki asé, Member of Parliament asé, íbar loi añí online meeting gorí de asé añára military sóza difélla, military pabondi lagaifélla, military de asé genocide de asé, Amerikar de genocide department refer gorífélla buli aré. Military ICC ma refer gorífélla, genocide de asé óiye de yíanore Amerikar de declare gorífélla, añára open media mazé surasuri no añára ham gorídde, híin mazé honikka maincé zodi añára military diye buli hoile, tole yar fore de asé, añár hotá mukkottú no aiyér, ar ki hoitam buli hoódde hotá yar. No, yián maincóttu buzón sa. Pablike zettók hoór, añára to pablikor gulam ókkol. Halake media hoile pablikor gulam. Te hísabe pablikottún explanation hámaká to lagibo. Tará hono háwar juab, yíanor juab añí di, e de asé, añí zin niki NUG loi engage gorí, aijja NUG r mojlisor mazé añí zai, NUG r de asé jalsar mazé añí zai, ore military hélaf awaz diye. Yar bawajud honikka endilla hoór buli hoile, ke de asé military di félaibo hoile yar mazé, tará tumi bafan sára sual gorí diyan, hoddúr sóhi, hoddúr golot hoóde yar. No, eibe maincóttu andesha ói zargói de, yáni honikka de manúic zai no fare, ibá ki ezzon zai faijje, etodin bade niyóille ki ya, uggwá hotá aiyér dó. Tóile yar maincóttu yián buza foribó de ki manúic ibá hoddúr ham goijjé de yar koumolla buli aré. Duniyattún manúic ibár kimot hoddúr, manúic ibá hoddúr kamolla kiyólla, barbar boro boro politician ókkol, boro boro actor ókkol, boro boro de asé activist ókkol, siyasotdar ókkol ai no fare, tarare de asé protection no de. Manúic ibáre endilla gorí protection diyóre Amerikaye kiyólla loi zai faijje, kiyólla loi giyé hoódde yián de asé, askut juab de ki buli hoile, e manúic cúa waki koumolla ham goijjé de tálla fálla, e manúic cúa de niyalai hoódde yián. Kiyólla military to hono aró dibe to honodin no. Aró faile de, aró de, faile de lac, lac, lac de asé kol. Góror mazé dibe dóri ore. Onore yián to buzi faillám, hás gorí. Ar kada onottún sual, one Esadulla NUG re hás gorí ore one furafuri imandarir sáte biccác goró né? NUG ye Rohingyar hók furafuri dibo, ar añárattú honó self defense no laibo, héndilla one buzó né? Añí to ekkán koumore barbar message mazé hoiyí, maincé de asé gom cizore no lo, hóraf cizore beci lo. Añí hoiyí de ki, diyan ciz asé, hodún maincé thar de ki, e de asé NUG beggún añárare hók dibo. Tóile añára cólo ekkán buzi loi, NUG añárar hók beggún di félai. Añárar de asé right diye, añárar de asé ethnic o mani loiye, añárar oi diyan genocide o mani loiye, beggún mani loiye. Lekin yar bawajud de añárar hók añára de loi faijjum né, tará di baade udda. Añí gorí de ki NUG ye añárar hók di baade udda loi no faijjum de yiánore, keéngorí loi faijjum hoóde yiánolla añára ham gorí. NUG ye dibo hoóde yián ma asara gorí ham gorí de no. NUG ye no dile bola zuri taráttu keéngorí loi faijjum hoóde yián. Foila hoóde ekkán ham asé de ki tará di fare de yián age lo. Tará di fare de yián age lo. Zeddúr age dóri félo. Dóri félai baade no dile yiánore tarár loi dialogue gorí lo. Toón no faile zobordosti gorí lo. Nizor hók hámaká lowa foribó. Yián óilde ki añárar usul. Accá, to yar baade zodi se NUG ye añárare hók beggún di baade, zibá niki ehón Mog, zibá niki ba group asé, íba ye añárare loito dibo né? Hargiz loito no dibo. Aijja añára 30 lak manúic zin niki decór baár kúla asé, ínore Moge zaito dibo né? Honodin zaito no dibo. UN e añárar hálot ki thík gorí faribó né? Honodin no faribó. Añárare wafes decót di faribó né? Honodin no faribó. Éilla no, éilla tará no goré. Yián nizottú nize gorí lowa foribó. Nizottú nize takot banaiyóre gorí lowa foribó. Hétolla añára takot íbayó, takot íbayó añára banai aní fella buli kucíc gorí. Lekin legal torikar uore. Yáni añárattún eçé NUG ye Rohingyattu yó self defense goríbolla, yáni ki CRPH zibá niki CDF asé, PDF asé, íba mane join óibolla public ore demand goijjé. Tó Rohingyar public e uggúa giya ARSA buli hoiyóre, héndilla nam diyóre, híbar torfóttun self defense goríbolla 2016 lóti héndilla ham gorí zar. Te híba ehón hamot no aiyér héen hoór, kintu RDF force, yáni RDF uggúa Rohingya Defense Force buli hoiyóre, zen tará NUG re biccác gorér, ítara uggúa banaiyé né, hozon banaiyé, ehón training honnúa soler, inor babote mutókka zainto mone hoór. Yáni RDF, Rohingya Defense Force. Añí to military wing or mazé ham gorí de no, añára political wing loiyóre ham gorí de. Tetalla, añí ehón time mazé military wing or hísabe hono ekkán public le juab no di. Noi. Tetalla añára ham gorí de human rights olla buliyóre, añí ham gorí de asé political solution olla buliyóre. Lekin NUG loiyóre, añárar loiyóre defense or mazé hoilla gorí óibo no óibo, ín de asé báfa zat de durot asé de, aijjó ín olla buli hono ekkán de asé practically ham no. Ar de asé añáttun source of information sóiyi no, ze niki tui añáttu sual gorór, to yían olla buli de asé añí, e de asé yían olla añí hono juab no, public lla juab di no faijjum, lekin e de asé NUG loiyóre añára hotá hoi diyan asé. Yáni NUG ttu bana magatta gón tuáñra añáre di faile diyó, no dile duwá lati maijjó, enire hotá hoilde. NUG ye. Sualor juab, sual no buzí. Hé, tui media mazé sual goródde. Tui media mazé sual goródde. Tuáñttun sual goitte gom gorí tuáñr zubanore tuáñr thík gorí raká foribó. No, hotá hoilde. NUG. No, media hote ibá zimmadari asé, media mazé sual goitte, sualor yó tuáñttun de asé cíka foribó, hoilla gorí sual gora foribó, zubanore thík raká foribó. No, no, media mazé sual hoi faro mor, yáni ki NUG ye no dile, NUG re hon de, añáre duwá lati maron, baitta hotá ya. Yáni NUG. Yá, hontú yá, tui hontú fai, sual yá, tui hontú fai, juab yá, hontú fai, ar ka hoi dao sai. Yá, honnán tui niyale, añáre hoi dao. NUG ye no de dói tui gile. Te añára endole de giya sai tagonir endile óile, ar hono rasta nai, añáralla. Yá, tui yá hontú fai de yá, ar hon hotá tui niyale de yá. Yáni tui hoódde ki? Añí hotá ekkán hoi de yá, tui amol no goró. NUG. Añí hoi de ki, aramor sáte no faile zobordosti luwa foribo de hotá yá, tuáre hoi de yá, ar ma tui hotá no buzó holla tore. Oi re plan B híba táka no foribo ne, híba no banó ne, banaiyó ne, yían homot dir, mui yó de RDF or hotá homot dir. Plan B hoóde hín public no. Tui yían hoi faro ne? Tui de asé, tuáñr de asé secret ore tui public gorí fariba niki? Plan B hoóde íba public no, tui yían buzá foribo, plan B public gorí no fare. Ehón public. Ín añárar bútore ki gora foribo, ín añára gorí. Public or bútore tui héndilla zodi public or hotá biccác no fadde óite gile, public e hon surote keéngori tíyaibo, yían or hotá aiyé dua. Ín de asé honodin public no, ín strategy loi ro de, public no ín. Hoilla gorí public ore ana foribo, keéngori gora foribo, ín de strategy loi gora fore, public gorí no fare, eno strategy public gorí no fare. Accá, onorattún endilla entezam táile onora giya publicly no hoódde re. Becók asé, 100% asé. Accá, héndilla óile hono sinta gora no foré. Añárattú yáni ki Rohingyalla ham goródde hondilla ikká saá foredde. Añára ibá goríbo, uwá goríbo yían no. Rohingyar mamela uzu ódde yían saá foredde añárattú. Asole mazé añárar hami ki, yían ki buli hoilé, zin niki self defense goré, ín uggwá de political umbrella r nisottún ham gora fore, ekka guidance loi de ham gora fore. Kiyólla uggwá political coverage tarare di fara fore. Yían ekkán añára ciz gorí aiyí. Ar ekkán de asé ekkán usuli dor uore keéngori solibo. Kiyólla job tak ke tumi usul no apno, tob tak ke tumi defense or mazé kamiyab no óiba. Ói ne? Aijja tuáñra báfi só, 40,000 or uore de asé, fuain de asé, PDF mazé buli ham gorér. Bála bála hátiyar loiyóre, zongolor mazé. Tarár hélaf to hono ekkán de, tará de asé, koumor hélaf goijjé de ekkán report to ar aijjó no aiyé. Ekkán report. Zongolor mazé, 40,000 or uore fuain ókkol de asé, ehón asé PDF mazé. Ói ne? Tarár to latest hátiyar asé. Lekin tará hono uggwá koumottú fañs tiya foicá de asé, zobordosti gorí loiyé de, de asé tará honikkáre baijjai de, public ore nai. Baijjai de hár bara military. Nuksan hár fán de, bara military nuksan fán. Tarár moksod ekkán de. Keéngori añára de asé, nizor jan zali zogói. Lekin añára nizor de asé, defa keéngori goijjum, nizor koumore keéngori basaiyum. Añára military keéngori háraiyum hoddé yían. Tarár moksod ekkán. Te etolla héndilla ciz ín añárar bútore aá foribó. Lekin añára musolman, añára to aró beci aiyón sa. Kiyólla añárar uore imani responsibility beci. Te etolla hono uggwá zin niki e de asé koumolla buli ore self defense or ham gorér, tarár hélaf héndilla de asé ze elzam ókkol añára fúnir, héndilla elzam ókkol totally no aiyé sa. Hétolla añára zan niki gorí yían mukammal ekkán de asé control gorí fare de héndilla, ekkán de asé discipline uggwá de asé zibá niki edara bonibo, yíanolla buli añára kucíc gorí zar, yíanor mazé añára beggúne mehénnot gorí. Ar zibá uggwá niki gas siri buli hoiyóre accíla, onora sino, yar age onor hotáttu accíl de, yáni oin dórai diyé giya goijjé héen óiyo de. Híba mare Gesiri hoóde híba loiyóre onor loiyóre connection accíl, héndilla hoódde yó fúna giyé. Aññí to honíkka loiyóre contact goijjí de ere bútore nái. Onor record ókkol asé, étolla hoómodde. Iyene tuñí yáni ki record di fariba, añár record, añár record 100% muntu aní fariba, aññí clear gorí hoódde. Añár héndilla honíkka record tákile, aññí hotá hoóde in privately hoi, aññí hotá hoóde individually hoi, in de asé aññí public gorí fari. Añár bútore honíkka, aññí zeddúr añár honíkkar hélaf, añár honíkkar hotá hoóde ere bútore zodi honíkkar hélaf hotá tákile, tuáñra becók public gorí fariba. Aññí beggúnore ejazot diyí analla buli. Cahe aññí personally hotá hoóide dóro. Ki dóro tuáñra public goittó mone hoile public, aijja aññí mediar moddé hotá yar hoilam. Hotá buzón né? Aññí honódin Munnare no siní, Munnare honódin de asé aññí hoi no fari. Munnar video neli baade be aññí hoi faijjí de ki Munna hoóde íba honna de asé. Añára Munna group hoóde fúnni de, Munna ARSAr hoóde añára hoi no fari. Kiyólla añára ín dóre no bafi uddá ki añára no sai uddá, añára ín añára to time no accíl, añára ki safar la hoitam. Zettar mazé Munna ye zettar mazé report niyalai, hettar mazé aññí nize mazé mediar mazé hoi de ki, Munna, tui añár loi contact gor, añár nizor nombor de asé mediar mazé di buli hoiyóre, social mediar mazé nizor nombor di, Munnar loi contact gori fela buli hoiyóre. Agor ki añáttu Munnar loi contact táke buli hoiyóre, añáttu social mediar mazé añár nombor diyóre Munnare talac gora no foitto. Toi Munnare kiyólla talac gora foijjé? Zettar mazé Munnaye nize baze hoiyé, aññí ARSAr commander accílam, aññí de asé Ataulláre nize baze aiyóre bárai ainní goi. ARSAr fúañti de asé aññí ettó bosór ham goijjílam. Aññí de asé sair nombor commander accílam, Ataullar fúañti meeting or mazé aññí nize baze tákitam. Aññí de asé gura kemor in charge accílam. Hétolla buli hoiyóre Munnare talac gora foijjé de ki hákikotore zani fella buli hoiyóre. Ar ziín niki aññí Munnar loi sual goijjí, beggún public goijjí aññí. Ar tarár loi ekkán interview goijjí de asé, yían ó hoddinor bútore aibó interview íba. International media loi ar interview goijjí, íba hoddinor bútore interview íba niyóli aibó. Toi añára ziín niki hotá hoiyí, híin public ó goijjí aññí, sammottu óibo de híin public óibo. Ere bútore honó dhaka cupa nai. Munnare aññí age honódin, aññí Munnare nize baze talac goijjí de, aññí tattú hók zani fella buli hoiyóre. Mediar mazé bakaida nizor nombor lekí, aññí tarare contact gori fella buli hoiyóre. Héndilla óile contact gori nize baze, onor loi Munnaye nize baze honó connection nai re. Munnaye nize baze añáre contact gori aiccé de, bana hé nize contact gori aiccé de, Munnaye aññí contact goijjí de no. Eda asé, ite añár message, añár message faiba de, añár phone number de asé, mediar mazé faiba de. Añár Gisri hoóde tar nam de age gele ya fúni age no fúni, añára ín no bafi de. Gisri hoóde no di nai, no sini. Kiyólla añára híkka tawajju no di. Lekin ya halot endilla ói giyé de tolla buli hoiyóre, añára to ín involve ówa foijjé, añára ín involve no óitam. Aññí tuáñre ekkán request gorí, añár tuñí zeilla interview goijjó, yián no hári óre interview goríba Allah buli. Iín direct uçíbo, incállah, iín incállah direct uçíbo, iín direct live uçíbo. Yeah, I don't want any edit. Héndilla óile yáni onorá goijjó de kemor mari híyan onorár bútore onorá sóiyi. Yáni gura garaiye dub faile dub foggói, zendera mozlum ókkol asé ítara dub faile dub foggói, hosúr bon dóra forede beggín baijjá dóri baade. Héndilla hotá hoódde né de onorá? Héndilla to no. Kemor mazé gundagerdi no óile, manúcor kotolgari bon no óile, yián kemor honó usul nai. Manúc edin na aññí tuáñre ekkán hotá hoi, edin na aññí uggúa kemor mazé uggúa fuar loi hotá hoir, video call goijjí, toi fuaye toi hoódde camera fissá gor. Camera fissá goijjí, añáre arekka kem dahá. Kem dahá de time mazé tinnúa manúc de asé kemottún, nomaz foriyóre hári zar bura manúc. Añáre arekka itarár loi hotá hoódde. Tarár loi hotá hoódde. Ó bazi, ehón añára ekka basailo. Añára bicí de asé dukkót así. Kene de mo? Hóde añára hóde bicí dhoror mazé así. Ratiya óile hóde añárar hóde hoillar gán hóde hoillar dhíl loi zagói hóde gúm zai no fari ratiya. Añára baror mazé endilla dhoror mazé no accílam. Zendilla niki aijja dhoror mazé así. Añára usol abaz loi hotá hoi no fari. Añára honókka media loi hotá hoi no fari. Añárar fún loi felar. Añárar fún talac gorer. Honikka loi hotá hoile añáre fusár de hallukka loi hotá hoiyos. Ek kisíma gundagerdi, ek kisíma hóf haras, hé? Endilla terrorist gujur gore ke añárar koumore. Inor hélaf no matilibo, kengori no matile nizor uore insaf kengori gori faijjum añára? Hámaha mata foribo. Zeto din niki tará cekos no há. Mukammal tor uore kemore fak gori fela foribo, incállah taala. Kurbani diya foribo hámaha. Añára beci beci kurbani di. Lekin beguna honikka saza no óibo, incállah taala. Te endilla óile saza óiye de ítara ken óibo, ar Rohingya to de age Bormar military zulumor zoriya eçé gaa foijjé, ya Bangladecor hókumotor zoriya oçáke zoó foribó, to zulum di, zulum ma cúru goijjé ehón, operation cúru goijjé. Operation íba añárar goltir duara óiye de. Operation íba añárar duara ódde. Operation kiyólla ódde? Kemor mazé manúic maijjé de sóiyi né no? Ek nombor sual. Manúic to maijjé de sóiyi. Kemor mazé de asé, maiyafuain ókkol zaiyóre, thík asé. Kemor mazé batta bul diya zobordosti tiya lor né no lor? Duainna ókkoltún mariyóre tiya, duainna ókkoltún tiya lor né no lor? Héndilla sóiyi né golot? Golot nam estemal goríyore héndilla goródde bicí asé to ore. Añí namor hotá no hoóir, añára eçé honó uggwá tonzimor hélaf no. Añára za kessú hoór inor hélaf. Honó uggwá tonzimor loi direct hélaf no añára. Manúcor hélaf de, ziín niki hórabi goré tarár hélaf de. Manúic íba ze óuk goi, añár bái óuk goi, añár baf óuk goi. Manúic íba ze tonzimor óuk goi. Añára ze goré tar hélaf de, honó uggwá tonzimor hélaf no. One ARSAr hélaf no. Kemor mazé de asé, biyabar ham soler né no soler? Yáni one ARSAr hélaf no. Totally no. Totally no. Accá. Manúcor hélaf de, afrador hélaf, añí afrador hélaf, edarar hélaf no. Afrador hélaf, afrador hélaf de añí así, sóiyi rore bisar rore añí así. Bilkul, bilkul. Añí to barbar hoi, añí ARSAr hélaf no, añí afrador hélaf. Afrad íba zentu óuk goi. Ar de asé añára manúcor hotá loiyóre ham no goijjúm, sóccai talac gorí, sóccair uore ham goijjúm de yián. Ar ziín niki beguná óibo, hítara añára bakaida komiti banaiyóre, añára Bangladecor government loi approach gorí, incállah tará cúra fella bóliyóre, hattol emkan añára kucíc goijjúm. Ar yá yó report ekkán aibar asé, yar mazé bakaida Bangladecor government ore hoó zaibo de ki, tuáñra beguná manúcor de asé estehsal no goijjó, beguná manúcor no dóijjo, tuáñra fulic ókkol de asé, manúcor de dóri fuisá fella bóliyóre, manúcor zulum gorer hotá yián ó Bangladecor hókumotoré becók zana za. Toi maira háiye yá toi yá zulum háiye, yáni hínor honó hoda gunári no dibó ri. Yáni ki ítara Ruáingga ki óiye mara hók, hosúr bonin dóra háiye, tuáñra mara háiye, hókka nizam mari dagona héndilla. Fulice operation goille, fulice operation goille, Ruáinggalla buli. Gura duniyar mazé fulice operation gorile, ziín niki boro dec asé, ín baade, añár dilla South Asian country mazé, Pakistan, India, Bangladesh, illa zagar mazé goille, fulic ókkole nizor de asé advantage tura mura lo, yián de asé gura duniyar mazé. Yián hon aijja añára Ruáingga buli hoódde no yián. Tarár dec, tarár farar mazé tará de asé illa gorile, e de asé ódore tará illa manúcor dóriyóre tiya foicá lo de yián. Beggúla gore, yián Indiyar mazé gore, Bangladec, Pakistan gore, yián bana añára Ruáinggalla, Ruáinggalla, Ruáinggalla tará dor beci, Ruáinggalla maton beci asé. Ruáinggare goitte tará to dor beci, kiyólla Ruáinggalla maton beci asé. Añára yiánoré yó añára to monitor gorir. Héndilla óile onorár hotá mutabek onorá yáni monitoring goríyoré kemore sáf goríba de onorá ariya. Añára kucíc gorí deri, añára kucíc gorí de. Añára to honó takot nai, añára to honó fulic nai, añára to mazé, añára to honó hátiyar nai, añára to mazé. No? Añára online behétor kucíc goríbar, yar mazé manúcottú beci modot goríbar zorurot. Ar goijjé tará operation ibáre zoldi zoldi hótom goittó sailé, hóraf manúcore niyalai don sa, hóraf manúcore fana no don sa, hóraf manúcore mumikka no don sa, tóile operation ibá zoldi gorí hótom ói zai fella buli. Eçé hotá óilde ziín niki gobá diyé, gobáye hoiyé de manúic ín to eddúa no dóre. Dóredde ziín no hín. Kiyólla yián onora no dóre hoódde, no dóre hoódde, no dóre hoódde hotá yián ki tará dekíyore no dóre de né naki lor no fade? Hítara así yó lor no fade né, no dóre, no dóre de hítara kiyá dórer, yián hoódde kemor maincé, hotá óilde ek hotá. Añí tuáñre hoiyí de hotá, ziín niki dórer, hín tará no goillé yó, ér bútore operation diyan. No foila báfa foribó de. Operation diyan. Ekkán deki Muhibullah báiyor katel talac goron, ekkán operation diyan. Ar ekkán deki kemore safai goron. Diyan operation. Toi tuáñra nize baze hoi faro, tuáñra media buli hoór, kemor maze hodún de asé manúcottú asla asé de. Hodún maincé yabar ham gorer de. Tóile, tóile tará yiánor maze kemor safair fáñti fáñti, e de asé yabar ham gorí tarare dórer, uçuk boi, tarar loi uçuk, uçuk boi gorí manúic tarare dórer, in de asé ekkán de fulic de asé torika kar. No? Toi etolla bana hono, yián hono Muhibullah báiyor kotol, kotolor dórer de. Ji. In de asé hás gorí, ze tará niki hátiyar dóijje, ze tará niki hátiyar asé, hátiyar loi gura fira gorer, ze tará niki de asé manúcottún batta usul gorer, manúcore zulum gorer, manúcore dhor lagabar, eta tarár fáñti soler de, fírat to manúic ókkol asé, tarár loi háñtte gom lage de, eta asé, etattú asla asé, tarár loi háñdile añáttu izzot boribo, añí de asé bahadur boinno hoó de, fáñti hodún de soler de fuain asé, in de asé, hon de asé, dóra fore. Ze niki boro asé, ítarar asé kissú department or maincóre tiañ tuañ di raikké, tará protection far. Lekin protection no far de honnín, ze niki guragara tarar fuain asé, háñçile añárar maincé dhoraibo buli hoi de, guragara fuain asé de, aijja musibot ín ór asé de. Etolla koumottún de asé beci beci bafon sa. Ji, ji, beca beci cúkuriya. Ar ehón onottún de asé beca beci sual ókkol goillám, bout kessú no zani de hín zani faillám, ar kessú añára Rohingya baf báiyain de zanibolla kucíc goijjé de hín ó onor zubanottún fúnilam, hás gorí óre añára Rohingya baf báiyain beggúne fúinno buli acá gorír. Ar ehón onorá ham goródde héçe kessú youth ókkol asé né, ar wafes loi zaibar babote, yáni kempottún wafes loi zaibar babote onorár torfóttún hondilla ham ókkol gorór, ar ehón kempor mazé asé de Rohingya youth ókkole hínor babote hondilla gorí óre ham gorá foribó, ar endilla mamela ókkol de hínottún keéngorí avoid gorá foribó, inor babote one kessú hoibá buli acá gorír. Ziyán niki repatriation or mamela asé, yían olla buli aijja binna discuss gora giyé. 22 tarikor mazé ziba niki Christine Burgener ziba niki asé, Secretary General or ziba niki special envoy asé, híba de asé 22 tarikor mazé ere New York or General Assembly mazé speech dibo. Íbar speech or mazé de asé kessú añárar hotáre de asé añára cámil gora fella, hás gorí repatriation olla buli óre de asé íbar loi mocuwara gora zar, kessú repatriation mamela buli óre, kessú hotá, repatriation olla hotá hoibálla buli óre, UN General Assembly mazé hotá hoibálla kessú request goríbálla buli de asé añára yían olla ham gorír. Te añárar main moksod óilde ki repatriation keéngorí óibo. Te ehón báfa foredde ki repatriation ki military átor mazé óibo né? Honodin no óibo. Tóile añára NUG loi óre, BDO re añára uggwá committee banai óre, añára tarár loi óre yar bútore hotá hoiyé. Uggwá Rohingyar bútore uggwá zedún leader ókkol asé, añára mili óre uggwá committee banai diyum. Añára NUG yó uggwá committee bano. Committee banai baade añára mili óre ham gorí, zedún niki añárar mosola ókkol asé, añára hol gorí, taki háliya binna mazé tuáñra azadi fai zagói, tuáñra hókumot banai faro, hér mazé añárar mosola gún de asé joldi gorí hol óibolla buli. Tó yían olla ekkán committee banai óre ham goríbolla buli óre tarare request gora giyé. Yar baade yían tarare committee bana buli hoile añárar loi fise uggwá international community yó committee banai óre añára de asé ibare resolution mazé añára zaiyum. Ar de asé endilla kessú ham gora zar. Tó arekkán ziyán niki youth or ham ziyán niki asé, yían óilde ki, hás gorí youth ore, youth ttún eilla ham support no foribó, baf mattú de asé fuaindóre basabálla kucíc gora foribó, e de asé maincóttu nozor raká foribó, mehénnot gora foribó. Añí ageyó hossé 4-6 mac agottú uggwá boyan dilam, yar mazé hoilam de ki gura fuain loi óre, murubbi ókkol loi óre, mili óre ham goró, mosjidor mazé committee bano, tobligi de asé silsilare boro, jamator mazé fuaindóre loi zo, dini talimor mazé lago, fuaindóre háli gá no cútto, mane murubbi ókkol loi óre, gura fuain loi óre, mili óre fuainti ham goró. Yían de asé añí 4-6 mac agottú uggwá live tulilam de, yar mazé añí kemor mutalik. Accá, one añára youth ókkolottún mila foribó hotá óilde híyan eriya. Becók gora foribó. Becók gora foribó, murubbi ókkolor guide ham gora foribó. Organization to Rohingyattu beci asé. Zar zar organization tete, yáni muúmikká loi zaibolla kucíc goré. Beggín miliyóre Rohingyar hamman uzu ók na, héen hoiyóre to ham gorédde yían dahá no za. Te héndilla óile murubbi ókkole zodi no fúnedde óite gile, to youth ókkole keéngori follow goribo? Yíanolla bóliyore añára 7 tarikká RBG r mazé program goijjí de amma asé. Ibálla practically hamor RBG r mazé program goijjí, yar bade samne program ókkol óibo, iba final ói féllo bóli hañsá gai. To RBG r mazé program gorí bade yi samne dase óibo, añára duwa dase takot banabálla kucíc gorí, ókkol de ki political alliance, ar uggwá defense alliance. Zedún niki defense olla ham gorér, hítarar uggwá principle or mazé aniyore, beggúne mili zuliyore keéngori ham gorí faribo, ekkán dase sóhi edara boniyore, yíanolla bóli kucíc gora zar, yíanolla bóli hotá dase añára gorí. Beca beci cúkuriya. Héndilla óile zedún defense olla ham gorér, ítarar agattún ek platform ot táa foribó, ar zentará niki siyasi ham gorér, hítarattúno ek platform ot táa foribó, ar zentará niki humanitarian ground ot ham gorér, ítarattúyo ekkánot táa foribó. Hotá óilde onorar héndilla. Becók. Te héndilla óile bilkul, bilkul. Becadiya zedún organization añára incállah beggún organization ókkolor loi contact gorí saiyum, ítarar hálot hondilla hondilla saiyum, sai bade añára media through inore broadcast goríyum bóli acá gorír. Ar onor torfóttun añárar DVR News ore eddúr time diyó de yíanolla becá beci cúkuriya. Aññí onottún becá beci sual ókkol goijjí, ar bodhílla hotá ókkol hoiyí kiyólla aññí hoilé añár nizolla goijjí de noó, fura koume buzí fare fán. Muruttú udda goríyoré onottún kissú sual ókkol goijjí, one híyanor mazé naraz noóiba buli acá gorír. Aññí yó sualor mazé tuáñra rukí tukí asé, naraz noóiba kiyólla, aññí saidde ki public dase sóiyi hotá fúnibálla buliyóre, public dase sóiyi cis zanibálla buliyóre. Toi aññí ammá moto request goijjóm, media ibár mazé honó ekkán harasira nogoríba, take zeilla message koumolla buli diya giyé, koumor hañsé eilla message foóñsa. Incállah, añára zendilla hotábattá hoiyí endilla direct harasira nogoríyoré añára DVR News or torfóttun tulí diyum, incállah, Rohingya baf bái ende fúniyoré buzí faribó buli acá gorír. Ar motto onor becá beci cúkuriya, ar fura Rohingya ókkol zentará niki saibó, ítarareyó añára DVR News ottún becá beci cúkuriya. Añára héndole durór mazé añárar mocora yíanoré hótom goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam.